Titus kianga Paul laikhak bung 2. Sinsak ding tuamtuamte. Nang zaw thuhilhna hoih toh kituak thu genin, putekte kidek thei, zahtakhuai, lungsim hoih tak, ginna leh itna leh kuhkalna a diktat hi dingin hanthawnin, pitekte leng huchibangin siangthouna toh kimeh, kikhohei a zahdan siam ding leh heh hatlou, uain hailou, thil hoihte zilsakte hi zaw dingin hanthawnin, nungak deuhte tuh a pasalte uh leh a tate uh it ding leh lungsim hoihtak pu a om dinga a hilh theihna ding un, Pathian thu gensiat a a omlouhna dingin, theisiam taka kithunun thei, bevenlou, amau insung kem hiathiat, chingkam leh a pasalte thuthu a om dinga thu hilh theihna dingin, huai bangin tangvalte lungsim hoihtak pu dingin, hasuanin thil bangkima thil hoih hih lama etton dingin kibawl inla, na thugin sinsak ah, diktatna, chihtakna leh gensiat vuallouh paukamte langsak lechin, a lehlam a nang hon demten nang tungtang thu a thusia gen ding neilou a a zum theihna ding un, sikhate a pute uh sellou a a thuthu a om ding leh bangkima a kipahna ding ua om dingin thuhilhin, Pathian i hondampa thuhilhna thu bangkima a kilawmsak theihna ding un, khut them neilou ding, muanhuai a na hoih tengteng hih lang zaw dingin sinsakin, lametna kipahhuai, mi tengteng kianga hotdamna hon tunin i Pathian hehpihna a hong tungta hi. Pathian limsaklouhna leh khovel duhgawlna tawpsanin, tulai khovel ah kidek leh diktat tak leh Pathian limsakin i om ding uh chih theisakin, lametna kipahhuai, i Pathian thupi leh hondampa Jesu Khrist thupina kilakna ngakin, aman tatlekna tengteng laka kipanin a hon tat theihna dingin leh, chitel tuam a hoih, thil hoih hih a phatuam ngai amah adinga a hih siangthou theihna dingin i sikin a kipeta hi. Thunei takin huai thute hilh inla, hanthawn inla, taihilh in, kuamahin nang hon musit kei uhen.